хайр информационный бери, кунискута хардин корогот студия га Евгений Тойтанов лелюд магнекл гастек бүгүнгү бери битер. Бил республика үрдүнө нагыз 193 тонна ото юрба хардан умаян Джон Сергея Каракөлөхүнө уакка болжанда. Горнелухун кийинин бир жигастагы гаста хамлета күргүмүн актик салганар аксыйнега 510 ала хадига күйөктүлөн умайя. Билюлугун илбеген хелиеген фермера Тёрдонтан такса хорогор мостагы иитер Владимир Иванов кыстык кабель менен котонун теңетет. Быйыл республика өрдүнө нагыз 193 тонна ото юрун баарыттан умаян Джон Сергея Каракөлөхүнө уакка болжанда. Ордук улаханнык тааттал ухамсагалаата манна 206 тонна от күл көмөр болла. Онтон чурапчулугугар 172 тонна от умайда. Илдар Канжахалынан экология министри Сахаминов Анасиев алаячылаак оперативне бөлөктерилен бой 2 улууска аспыт күнтен үлөлийлер. Камыхыя чурапчулугугар уоту кытта үлөсөптөктүк барарын белетете ол курдук 1 тыынчаттан такса тонна ото Джон Сергей түннөрү күнүстөрү үлөлөн уоттан күрөп биттере. Олар эри бу бүтөхек күндөргө мындагы айга контроллонор серге бар уот 690 рулон оту сен бүгүнгө картына мандык болла. Эмсегалабит кайстыларга көмөк каяндагын оңолууга дейин тустак муняка ийтиндедилер. Тоганнах постановление на республика обыдан бюджетный трансфер бүгүнгө улустарга катчы кетебит. Онун берадек тартыспа. Он иван хотел бы денег для терапии, он протокол хотел для терапии изыскать средства, меньше хуже, его части затрат были горо от трон от этих горо, он на тиртахрулине сюзбрюем би гнастах биотир. Аспыт сукага сакаригере бихет тон кихи коронавирус тата бутунан бүгүн республикатага сухоштаб брифингер ийнетлер. Ордугел бахкихи кин коркарида отут 5-10 тон улустралан көрөбүт боллакка, эжигенге менге хаңласка уанна чурапчыга 5 кихи. Ленскейге түөт жаңга үмөкөнгө үстү, абыйга алданга булунган намга уанна хаңласка 2 кихи коронавирус тата. Сарсыңыттан медиктер гарниатурага үөрнер студиондор көмөгө таксылар. Итинидеңе коронавируска анализ уанна компьютерный томограф көтүгү бырас анатагына бидде оңолуктак. Өскөдүн кихи температурата өрө көтөгүлүлөр онуна хөтөлөр боллагана жетигер олоруктак үс күн устата температурата түспөтөгүнө бирде сухол сулуспаларга эриектак ден сугоштапка чопчулатылар. Аспыт сукага тустак улхеттер уопсая түөт тыынчаттан такса анализи оңордулар республикага амбастыкынан коронавирустаг жыну эмтир бырастарга буырын утары быхыны турордулар ден сугоштап ийтиндерер. Горнелухун кийинин бир жигастагы гаста ханулете күргүмүн актик салганар быйыл аксыйне ыйга 510 ала хажыга күйөктүлөн умайы. Үлө хамытын биги улуста устар бөлөкпүт билисте. Күн бүгүн үлө сөрүнүнөн чагына жээлери гастаахынга барар. Бул сыл түмүктөн эр дылы 6 километр газ утага тардылан 510 алага жээга тердилектек. Торумнамыт былан аңара толоруллан турар. Билиңеде үлөнө түөт терилте ийлир. Түрүлөр бастыкы пусковой комплекс 400 улаата центр өттү. Быйыл үлө түмүктөн эктек основ капитал объема. В основном түрүлөр бул центральный частка быйыл үтөрдектектер. Ол бүтөр Центральная манна түйт эскалатор 2 бригада лидер. Кымат аларын атыгар кирсер жекергеттерге үлө она социальный харыскал министерство бететтен күйөк төлөнгө жени колбонууга 5 миллион солко бай көрүлүнө. Жээлектер күйөк төлөнгө колбон моторскоттарыттан көрөн 100 солко байга тие суммалаак көмө харчы көрүлүлөр. Бехин ыл саяпката көрүлүлү бүтүттөн номну 36 көмөнү туганна. Конечно, эти документы,
Нам хилкилка кирендергер биеги билигин бундар бутугар эддеттен документтерин комиссиян билинги билигин уже технические условиялар нием бартын оттыры тұраларгар сөбелейбет. Бұл кең далағында қолық ұйгутын түстерілі кәлір сылғат олару түміктенен бәрзігістәк қазбирді ғылығар айылға ғаға тие. Адлиана Тастырова, Едін Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, бәрзігістәк. Республикаға нефт тоқтуыт бұғыланын торытар бүтін Россиятағы өрек ғытылында. Манна тюрдон техникалақ сүйіз тоғын кейкітінді. Манны қабаннақ тәрәхін дойду бары регионығар икі түймеғанан ғытылылар бастықыға тұстағы өлхәттері ұңыры онынан бәлемнені. Икіз түймеққан неф продукцията тоқтуыт бұғыланын торытығы болар. Тұстақ тәрәхін жатай бөліген нефте базытығар ғытылында. Легендатынан тоқтыбыт авалаванияға. Ол нұбылланы профессиональный аварийно-спасательный формирование кәлін растыр. Бұл пожарная часть Дякускай, нефтебаза Дякускай филиал. Пожарная часть кәлін дальше бағар болбатын күрдік қайыр. Пена ұғар, ұғар. Онна бұл профессиональный аварийно-спасательный сервис промышленной безопасности ден тірілті кәлін қомуыр. Татыл ұғын чәркеғ бөлігер бұғыт бапыруға тұғын солталақ. Таты үріқтақ сұғытын бұғытын са сарыйы күхін сабы күрі бюджеттақ негелекке батучу миллион сол көбай кетіңгер. Сорық сылға ұғыт олан тағым нұр түбелтетігер бұ бұр бұғыты сылғай кете ағар сабар түген яқтыр. Бүкіндерге күхінгі кемге ұғыны қаханыр тұғыттан ұты көлттен аналы біргәдені кәпсетін үлелеті қылдалар. Олықта оқтор сөптіақ тағымы көрен ұғыны бәйті ғытар бұғыты тұтары тұрорсалар. Миллион 600 тұқыттақ негені бюджеттен миллионы қолыбырынына барыр. Улықанаңыра. Негені мұттен рейбе ғатын көрсөбіт. Тұтұрысы бұт, тентон бұл бұғыппыт, ұғы дейініктен олықтырды болады. Негені мұттен қаяндағынаттан ұғыға бейіғаты түріпшіларға, құрытқығыларға құраннақ болынатты кендерден бәдірі бұғыт тұттанлар білеген бейіға ұғы кәлете дағайыр. Ini nonton kerbau buat ujah tu lor. Ini kita nampak tu biasa buat kayaan dengan nada tu tulur. Buat ini baik buat dia biasa. Kita hanya untuk kehilangan orang orang buat projek par. Orang projek ni kan guys tu lah. Nampak nampak kalau orang orang terbuka. Orang kira nonton serbukan betiger. Kira minyakologi nonton itu lah betiger. Orang serbukan kita aktualisasi. Ia melalui kihus. Үп нада дейін бол бұта. Өтін білен тәкір сетейіні кейті әджебіт қатябы аңарын негелен туақтан негелектен ұған, бюджеттен ұған ол туақ бұтын сөргөтен ұғырымневай бұғыты тұтарға дейін. Білігін қанна дағыны күстікке бәлімнені олығы жағы сағылыны кеме. Ол күрдің білі ұлғын елбәңі негелегер фермер Владимир Иванов тұрдыңтан тақса туыры мостағы күстікке келдірерге бәлімнер. Қағайсты балақтар арығылағы ұчастығыр күстігілер білігіте манна саңа қотону кәңетелдер. Илбәңі Ивановтара састырын тұқары ұнақсы үхіләқтер, ондың бес сыллағы да бар қағайстыбаларынан көмі ұлары сетихәлілер, ол сыл қотон тұтан үліға келдер әлілер. Білінгі таманына арғылақ ұчастығар, дүрдонтан тақса туыры мостақ тұрар, оны күтті фермердар түргенлік сетер салағы әме ұлсан әрелілер. Ол күрдік құруылық сибейіне қуырусса қағайстыбаны кенетер. Бұл мияқаты үкі түріпті олы қаланды лейлер, өтіретінде қалан үлілігін бар алылар. Оны күнде Аллах қалуыры, бақытта бай күрдік қалан, үстеменні үлілігін. Оны хүм бүйірті үйбітін аспытын дәлет яқпайды, бәді яқпайды дейін, аның үйбін. Осы әнді кейі бұтығы хүрек алыра кейін бүйір үйбітін үйттілер оқты. Онна манна әтті өнші тұғындан ұттауды бұтамын. Онна бұл күстікі шүй қасысты болағы ұттын жүйдік күстек бұттен. Владимир Иванов бұйыл ұлыстағы ТХС-матын департаментіттан көміға тіксен, тұту үлетін ұйтар қотонын кенгетер. Енекетін төбәқсанын әлбетерді соруқтанан үлені қамнағы бұланыныр. Қотон мұтын мұстылы етебіт, ғуманан дебінен көрі үйе мәнна тұруқта бұйыл. Бәттігер бәтінде көңір бұңыра туаңырғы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 ғ Өнақ ұйбын, тамына іш тас үйлетін бардың. Не тасып бітара келдер әміт, келдер әміт төкістігі түйеді көстерді, кейдәді бұланына қатапты. Оның бұйыл
Хайст Бахалаячата Аргалака подстанция Суагатахтыр, Олухтохтук Теринен Уленихам Нахасайнарарга, Гархаттар Гарсебиддир, Олкурдук Булчастакка, Уансалтен Беттях, Уот Линьета Бустантурар, Кюн Уотунан Барар Батареялар Сырдыг Береллер, Онуаха Олухтох Джахалта Уоту Киллериге Улелихер, Каргыстар Балларын Үрдюнен Кыхалға Учуга Еттюгар Бахарлығын Эринеллер. Александра Хабычарова, Саха Телевидениете, Бюлюлуха. Сайынгы тахарыла күлелер түміктенділер, аны білігін республика үрдінен кысты кәбелімненлер ара сөріттәк үләғытылар. Сунтар ұлығын керестегін бір күнін туғынан ұлыстағы ұстар біліқпет білімне бет материалыттен білсін. Быйылғы кросс тәрәхіне өскәбіт балағыннанан ағаяқты ғолуақ білігінен нәделені бұға ұтылыр. Керестәк өрінәшчілері настырынялара үшігей, кеннер қарақтарындалығыр, саңа тасыз қолалара күнттен күн жәндәе нехер. Туту үбіләхіне ұстықтардақты болыр, үлі тоқты абат. Быйыл тоқпыт бүржепетарі икіра, 7 миллион көлініне, онны болығана тоқ 36 миллионығар абурдония мебел атласты бұд, он тұттым бұ, отыр айынан кәлеге. Вон ордукачитыгар бу почти километр году ухнах тимир ограждение голло, бу вертикальная планировка голна, вот тахана канализационный сборник кахан угохтара, вон эти тахана канализационный сеттерин оглу болуа. Селене кейнегер саңардылыбыт алмасчеттер скверддері олыс топсағай көріңнәммет. Мастары зерге манна себекке рахын үйіннер біттері кәқті бәкке турара сөқтерді. Маннаты сайын бұ нехелек біт оғылыры, үтчеттер, хастақты жонлар бары сөбілен мұстар селбіп болар. Аналы тұқамнастақ үлігеткеге көрін. Себекке арахын, патсолының арахын, олардан сайын хүпті көрністен қарайын. Чүй бәтік бұл нәхелек бітер бір көр көстілі әқместені болын тұрар. Уу үрдігер оларын нәхелекке ұрас, ехер ұбап проға кәлімнік бұхарылар. Саңы станцияға білеген фильтрдар ұрастылар, ғылларға өсетімен тардалар. Өріш бұдығыта харекет дәг олығын фильтрін, ұяй олары табыт ұрастан мерін. Отутча. Ölge oje gelere olan karan astılar dağını ırası uyuyor buluklara. Onu da hanını da teritteler bit balığı ha diyet saat kurduk teritteler bit demeye ırasından kaçıldıklara. Köyünü kiyi külbütünen den etillerini kirestekka gün bulahıgar sanata sappağır bıt kehini bulan körbeti bit. Olga Zaharova, Radamir Sergeyev, Saka Televideniyete, Suntar. Бучаска сахалы тылынан тақсарсан өмітетеннек бігі берілер бетін көтіп бет боллақытына nvk.defisonline.ru онна YouTube каналығы керен көрігітін ұмдыман әтенге болын көрсе қадері.